Pamiarsa, Kementerian Kesehatan sampun ngawit ngamargiang vaksinasi massal antuk nganggén CoronaVac produk Sinovac majeng krama werda tur ngutamayang para nakes sané mayusa langkungan 60 warsa. Tahap kaping kalih puniki katujuang majeng krama werda ring tengahing krama sané kajantenang pinaka pamargi dahat becik. Dokter penyakit dalam, Dokter Julius Daniel Tanasalin Latarang, anutin saking SEHK 0202-1-368/2021, indik pamargin vaksinasi COVID-19 majeng krama werda komorbid miwah penyintas COVID-19, kalaksanayang screening sadurung vaksinasi. Screening kamargiang malarapan nyobiahang limang petaken majeng krama werda. Silih tunggilnyane, napike krama werda inucap meweh antuk menek 10 tangga, rumasuk indik kawentenan faktor kelelahan. Uger-uger indik vaksinasi majeng krama werda taler kapatutang olih PLT Ditjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Kemenkes, Maxi Rin Rondonuwu. Dane maosang, Komite Penasehat Ahli Imunisasi Nasional sampun ngicenin kajian, yening vaksin COVID-19 sampun prasida kaicen majeng krama werda sane mayusa nglangkungin 60 warsa, komorbid miwah penyintas COVID-19, sane sadurungnyane ngamargiang pawewehan anamnesa. Bali Post nguningayang.